Gu math sìmplidh, tha sinn a' dol a ghoid a h-uile rud buidhe san sgoil. Carson? Airson a chur an-àirde air TikTok. Chan eil tòrr rudan buidhe san sgoil seo. Tha gu leòr rudan buidhe san sgoil. 'S e an dùbhlan, tha sinn a' dol a ghoid rudan buidhe bho a h-uile clas san sgoil agus a chur air ais dhan stòr. An uair sin, tha sinn a' dol a chur air TikTok. Am faod mi foirm fhaighinn airson an taghadh cuspairean? Faodaidh gu dearbh, fuirich mionaid. Seo. Tapadh leibh. An-diugh tha sinn gu bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn pìos bàrdachd. Sgrìobhaibh seo sìos anns na jotters agaibh. Tha sin àraid. Dè mar a tha sibh an-diugh, dè tha thu ag iarraidh? Brot, mas e do thoil e. Feasgar math. Faodaidh sibh taghadh leabhar sam bith a th' againn anns an leabharlann. Tha sin ceart gu leòr. Ceart ma-thà. A bheil sibh ag iarraidh leabhraichean fhaighinn? Chan eil. Am bi thu ag innse a-màireach? Sorry. Neònach. 'S math a rinn sibh, a bhalaich. Bidh seo math airson TikTok, agus chan eil càil a dh'fhios aig na h-amadain a tha a' ruith na sgoile. Yes. Feasgar math, feumaidh a h-uile càil buidhe a tìoraidh air ais agus feumaidh Josh a dhol a dh'fhaicinn a' cheannard.